Ngoluk sé Mising Tube channel sém appíng réngamé subscribe bilang, odokké ngoluk video kídídém popé kapo mílo kéralo dangné bell icon dém sin dabai bilang. Ligang Bori. Mising Artist Association, Ligang Bori. এতিয়া লিগাং লাগিছে। খন্তেক বিৰতি ঘটিছে, হ'লেও réngam kato. Mising réngam roi. Ligang Bori sulung réngam. Ai kampop lagida, eibar liga ase. Ai kampop lagida. Ai kampop lagida, liga ase. Odokké Ligang aséngém appíngém saglík dung. Appíngké yop jalang ka saglík liga ase. Hello, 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 hello. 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 Party and command group. Mising Artist Association dokké asin aséngém saglík dung. Airusin budget kama kama, suka ngolu goksalík dung. এইবাৰ এই মঞ্চত অসমৰ গাঁৱে ভূঞে, চহৰে নগৰে নিজৰ কণ্ঠৰে আলোড়ন সৃষ্টি কৰি অহা খ্যাত কণ্ঠশিল্পী ইন্দ্ৰ পাটেল। Indra Patel. Come on, come on, come on, come on. Bulu appíng jila homiti bulu takte taktum sosa. Bulu aru kapoy aire bulu. Indra Patel. Advance happy Ali Aye Ligang. Ngok dolung Abonori Kumbang. আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ। Indra Patel কৈছে। Indra Patel. Okay. Live চলি আছে। মিচিং ৰেঙাম। মিচিং ৰেঙাম। ফটো মাৰিজন চেম নাই। লাইভ চলিল। Party command. Party command. All rounder. Ali Aye Ligang sé, appíngké ai kampopé gílangka. émna ngo sokké kumpa líkdung. Ali Lígang dé dutak dutak lo tagar appíng kumkangko, tíngi appíng kumkangko, appíng visit kerapé আমাৰ ইয়াত উপস্থিত হোৱাৰ বাবে সকলোলৈকে আলি আঃয়ে লৃগাঙৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you. Okay, bye. ঠিক আছে, ngo, মানে, Binod Pegu. Okay, thank you. Thank you. Okay, bye. Bye. Happy Ali Aye Lygang. Okay, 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 okay. Léko rélékpé, yaboka bidum sumila man atku rélékpé bík légang ai. Ngolu Indra Pati group Mising Artist Association dokké asin arabok asin asin saglíkdung. Mangko sa réngama, aiyé bojék kamabo. Ngolukké dego nitom tulu tomsa bíledung. Ngolukké Puba Gaurav bídung, Rajen Kuli bídung, ngolukké Takar Pati bídung, Krishna Pegu dego dung. Supak ngolu goksa líkdung. Airupé mojo molamné. Airupé kangkannéko. Ngoluk Misinglo ayar lenam. Sékosin ma réngama. Happy Ali Aye Lígang. Baba bí champion ni dong mojora. Acting gan mojora ni dong mojora. Longkap dengkahon man bí alap petangarampa, alap petangarampa. Ngom sinoi no, nok télégang no sin baya, borno yanam si, sormo narampa, ngo sormo narampa. Mane tala mane function no nidom. Appíngé okolai momol moyan melo. Aike ayo program na kain sana. Aru lékoda, Mising Artist Association lokké asin arabo kamabo. Émdaggom supak ngolukké dekkodung ngo nitom mopéné. Supak ngolu goksalíkdung. Ngoluk sé Dokuang sokké airupé moja molamné. Anu nitom bokki, oi nitom bokki, mímbír asiném bokku bokku mané. Migang. 20 তাৰিখে লৃগাং হ'ব, Ali Aye Ligang হ'ব। তাৰ আগতে ngolu Mising Artist Association aru sé Kherkota Molek sok Majuli জিলা সমিতি Takam Mising Porin Kébang আৰু কলা সংস্কৃতিৰ লগত জড়িত গোটেই মানুহে ngolu লৃগাঙক আদৰণি জনাইছোঁ। এই পৰম্পৰা ইতিবাচক দৃষ্টিকোণৰ পৰা সকলোৱে গ্ৰহণ কৰিব লাগে। Ngolu Takar Party koropé ma dokké asin arabo asin aseng salíkdung. Nangkasin ragama. Thank you, sir. Aru nitom tuli tomsa buna bégédung kapien supak. Kapien. Sé. Ngoluk nogyowa nogyowa namane ngoluk Abhinav Anurag. Abhinav Anurag. Hi. Brahmaputra side dei. Brahmaputra. Ferry, ferry por. Airé kamabom dak, ngolukké dega, nitom tuli tomsa buna dungai. Rajan Kurip dungai, ngoluk Krishna Pegu dungai. Microphone sém. Ngoluk obhineta Firoz Pegu bidung. Bí réngamém agom ababani guli biyoto. Sa, réngam. Sa, Siloké Lígang Borip ager taru so Mongke Mongke lokké gíla ngoluk mopuna jona gídung kadung sula siloké Lígang Borip ager taru so. Ai kangkanpé geret boto. Ngolu goglíkna minam asin dakkan subila ngolu asin mépa moto. Ngolu takam ngoluk minam ajon dokké minam opé lopé. Mopun ajon dokké ngoluk minam opé lopé. Thank you. Ngolu. Okay. Lékoda asin ai. Bye bye. Asa degela. Siloké ager taru so.